Aga nüüd on mul loomulikult hea meel kutsuda lavale mehed, kes 20 aastat tagasi alustasid väikese, vaikse, eksperimentaalse kitarrilaboratooriumina. Weekend Guitar Trio, mitte kommertsprojektina, mis osutus väga populaarseks ja 20 aastat on möödunud niigu niuhti. Linnulaat on loo nimi. Aplaus, aitäh, Weekend Guitar Trio. Ma arvan, et me kõik võime 2. märtsil Tallinnas ja 5. märtsil Tartus uuesti kokku saada, sellepärast, et siis mängib taas Weekend Guitar Trio oma kontsertitel.